Hallelujah. Kairo paham bini hamjang ma kairo ma pai ya. Kobo kubuino. Balain tong thobda balain no khasangjak jisuna an malik khlaina ma bai. Tini hongkasang jorabo bono lobnani set man ka. Abon bangi balai tong thod. Padi elmo kathar bar kaisa nai lenai. Forongmong 18 ni 21. Forongmong verse 21 chapter 18 khokni kok mathangdu bumano buthari bumano kok sana hamjang nai rok abon bathai manai hallelujah je kok sana hamjang nai rok norok abon bathai manai tomong no nung kok makaham disini kok no nung pir kake abon bathai no kabang manai tomong no nung bukuko khok hamya naislema jolema obrok sarake aboni bathai bonung mannai tamlimba elema ko haina sajak tongo kok sana hamjang nai ro aboni bathai mannai tongmono nong hamjaka noni takong hamjabe kok maka hampir kake aboni bathai nona yapani kaito tongmono ni takono naisle boni boko kok sitra sawong keno aboni bu bathai mannai aboni bu punishment mannai tongmono nong ka hamjaka ke ni kok mathangni mano yes tongmono nong kok ma kaham saka ke nong mathangjang mulang mano manai kok ni kok butharoi bo mano yes nong tongmono kok hamya buino kutugo buino kutibo buino naisle buino jole ukhaiga ke abo baino nono butharjang na nini kok hamya waise sairika ke walai nan to phaini no plene tongmono nong nini kok kaham borong saka ke aborok baino halok hinga tale kaksang mabagi tongwima obon bangino normal bukukno am definitely use tak laidi obukugo kok kahamno use klaidi hake kok hamyano use tak laidi tomono no kok kahamno use klayon kake kaitono no aboni sokati nai tomono no bukuk hamyani ni hamjago favorite hinga ke thukri abon bathai ni manai saimandi kaitono no belai hamsa hallelujah te kaitono belai na hampai te o video nai to nagal joto no kai to no blessing back amari man to borong no ko sawi mena mo me kai to no blessing back ko abani suri